Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ацыд регионалон ахуырадон-практикон конференци. Фембӕлды сӕйраг нысан – медицинон ӕххуысы системӕйы райрӕзт. Уый у национ проект здравоохранение-йы ӕххӕст кӕныны ахсджиаг домӕн. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ сыхаг республикӕты профессортӕ ӕмӕ медицинон ахуыргӕнӕндӕтты дохтыртӕ. Конференци у хорз фадат дохтырты фӕлтӕрдзинад парахат кӕнынӕн. Уыимӕ ма фембӕлды ӕрдзырдтой пандемийӕйы рӕстӕджы медицинон кусджыты ахсджиаг куыстыл. Сегодня были заслужены. Конференцийы бакастысты аналитикон докладтӕ, ӕмбырды архайджытӕ сын скодтой стыр аргъ. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд Цӕгат Ирыстон ӕмӕ сыхаг республикӕты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ӕмгуыстады фарстатӕм. Докладты фӕнысан кодтой фӕстаг 10-15 азы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой, бакусын кӕуыл хъӕуы, уыцы фарстатыл.